Mahairoi-singgi mahai-masin tambada kharadang oirabasu mateng oinanabagi pandamda Khurai Kongpal Thoubandongda leiba Netaji Memorial Club na Awang Kongpal Melote Primary School gi Mahairoi-singda mahai-masin tambada changba Potlam kaya Yenthok-Khre Tengbang Khongchit aduda Netaji Memorial Club ki President Ramananda Sairemcha Advisor L Sanajauba Secretary Khagokpam Nabakumar, Finance Secretary P. Dolen amadi club asigi member kaya su sarugya ki Mahairoi Singda Tengbang Potlam kaya khusinaki ba aduga mari leinana Awang Kongpal Melody Primary School gi Headmistress Khagokpam Chanu Romolana hai Netaji Memorial Club na school asida laktuna mahai masin tambada changba potlam kaya mateng panglikliba asigidamak thagatli school ama fagatna ba hotnabada lekai adugi achouba mateng changi haina mahakna fungdokhi Nakalamaromda Netaji Memorial Club ke President Ramananda Sairemchan hai club asina education da ahenba miteng changduna matam-matam gi oina mahairoi singi mathau taba potlam sing mateng pangduna lakli masigi manung channa ngasi school asida leiriba mahairoi singda angamba mahai tambada changba machak sing asi yenthokpani mamangdasu class 10 thagadaba mahairoi singda breakfast na chingba piduna pukning thogatkiba leikhrei club asina athubada club ki building asida NMC library cum study center haina mingthonba study center ama hangduktuna competitive exam singda saruk yagadaba mahairoi singna pukning leitana lairik paba yanana thorang tawri mahairoi singna yariba makai ojana takpa sing pukning changna taduna haihonana ba hotnabagi tangai fadaba lei haina so mahakna makatana fongdokhi Pangbagi wakulonda asi club tu mayam ai lona reiba mayam skilona akoina angamba han bagi oina khara matek pawbo hobani mathangda ai winter vacation lakpo matamda adigi session hobo matamda akoina matam toktiwa khanaraga angam matek adum pawna ko hodakani aduga yariba makai private school da tamde kaina puning sonda banai Government school da tamagasu private school da tamagasu aikoinabu makom sengna laaga paragadi yam phajana khangmani aduga national laibo jasing sida yam toina hangada na khangdabu hang atminna lairadi sukang khangma hangada ba hojik taki oina angang wari gi hangna matugi hangmagi hainabida koi kunna thaminasi